Pemirsa, kita masuki habar nang penambayan. Bulan Ramadan 1443 Hijriah kada sampai sebulan lagi, namun status Banjarmasin masih berada di PPKM level 3. Pemerintah Kota Banjarmasin diminta menekan laju wabah COVID-19 supaya level PPKM kada meningkat, sehingga peribadatan ibadah di bulan suci nanti dapat berjalan aman. Warga jua diminta mematuhi protokol kesehatan yang telah dianjurkan pemerintah agar di bulan Ramadan 1443 Hijriah, PPKM bisa berada di level 2. Bulan Ramadan 1443 Hijriah kada sampai sebulan lagi, namun status Banjarmasin masih berada di PPKM level 3. Pemerintah Kota Banjarmasin diminta untuk menekan laju wabah COVID-19 supaya level PPKM kada meningkat, sehingga peribadatan ibadah di bulan suci nanti dapat berjalan nang kaya biasa. Demikian dipadahkan Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Matnor Ali FSE, wayah ditakuni Prima TV jelang kamarian Jumat, 4 Maret 2022. Politisi Partai Golkar ini pun meminta warga untuk mematuhi protokol kesehatan yang telah dianjurkan pemerintah wan konsisten dengan selalu taat menggunakan masker, mengatur jarak wan membasuh tangan pakai sabun agar wayah di bulan Ramadan 1443 Hijriah nanti PPKM bisa berada di level 2, maka segala kegiatan bisa berjalan aman. Ketika misalnya keluar ataupun ke mana itu harus wajib pakai 3M minimal, Pak, sekali wajib 3M itu ya, pakai masker, cuci tangan dan jaga jarak. Nah, kalau memang kita itu disiplin dengan melakukan prokes itu, insya Allah saya rasa mungkin ada penekanan-penekanan COVID itu akan menjadi reda. Matnor Ali F jua meminta pemerintah kota untuk terus mengejar pencapaian target vaksinasi dengan selalu menggelar pemberian vaksin baik pertama, kedua hingga booster, lantaran kada menutup kemungkinan masih ada warga nang balum bervaksin sama sekali. Agar dapat mencegah perkembangan wabah virus corona, terutama virus Omicron nang wahini mulai mewabah. Matnor Ali F menegaskan, jangan menganggap remeh virus Omicron lantaran bila daya tahan tubuh kada kuat, maka bisa membahayakan bagi penderitanya. Matnor Ali F pun menghimbau warga untuk bervaksin. Menganggap bahwa Omicron ini bahwa, oh, kada apa-apalah, misalnya hanya penyebarannya bisa cepat, cuman kada meefekkan sampai kematian ya. Ya memang, tapi kan ini kan sangat berbahaya juga apabila memang itu banyak yang terkapar, akan menjadi risiko keluarga dan orang di sekitar akan lebih meningkat.